Wel, heddi fi'n fod yn paratoi Panna Cotta vanilla gyda mefus a fach o mintys. Sail y Panna Cotta, y cynwysion, hufen dwbl, llath, siwgr a gelatin. So i ddechrau ni wedi twymo ein llath a'n hufen dy gilydd. Okay, so mae popeth yn twym. Dwi ddim wedi berwi, mae'n bwysig bod hwnna ddim yn digwydd, ond mae'n digon twym bod e'n mynd i disolfio'r siwgr a'r gelatin. So cam gyntaf yw ein gelatin ni. Gelatin yn pecyn, ar ôl i chi soco fe'n dŵr, mae'n mynd yn feddal. Okay? Ond dwi ddim yn disolfio'n dŵr. Be ni'n mynd i nawr yw adio hwn at ein hufen twym gyda tair llwyr bwrdd o siwgr caster. Okay. Chi'n sylwi bod fi'n defnyddio llwyn fawr i troi'r cwbl lot at ei gilydd. Fi ddim yn defnyddio whisk, fi ddim yn moyn i creu bubbles yna fe. Chi ddim yn dod i'r air mewn i'r cymysgedd, chi moyn i fod yn llyfn heb unrhyw bubbles o gwbl, gan i fod yn mynd i setio yn y ffridge. Okay? O fan hyn, gallwch chi wneud unrhyw blas eich chi moyn wneud. Ffrwythau, neu vanilla, neu gallwch chi dod i chocolate gwyn yna fe, lan i chi beth chi moyn wneud. Beth da fi yw past vanilla. Okay? So stwff yna wedi blendio lan gyda siwgr a fach o dŵr. Pidiwch a defnyddio y vanilla essence. Dwi ddim yn mynd i gweithio'n iawn ar gyfer y ryseit. Chi moyn rhywbeth, prynwch vanilla da. Dwi'n gwneud troi hwn. Nawr, tan bod chi'n trwmlo bod y siwgr wedi disolfio, gych chi gwylod ffrimpant llyfn iawn. Nesa, dwi'n meddwl i sif, a jwg. Okay. Hwn dros ben. Os amser ydych chi gytre, byddwch chi'n gofalus ar cam hyn. Mewn â hwn. Rwch trwad i feto, jyst yn sicrhau bod beth wedi setlo. A wedyn gymerwch molds neu gwydre. Lan i chi beth chi'n moyn defnyddio i llenwi. Os chi'n mynd i wneud y molds, rhannwch rai plastig drwchus fel hyn. Tebyg iawn os byddwch chi'n gwneud pwdyn nadolig. Neu yn y gwydre, gallwch chi weini fe'n y gwydre hefyd, heb fod rai troi fe mas o gwbl. Gallwch chi setio rhain yn y ffridge wedyn ni am tua 3 i 4 awr tan fod yn o'r a wedi canedu. I troi nhw mas, newn nhw setio fel hyn. Ac yn y bowlen, ni'n mynd i adio, mae dŵr twym dyn ni. Nes fi'n gadael rhain i fflotio yn y bowlen am tua 15 eiliad, tan i fod yr ochrau yn dod bant. Digo hwnna, chi ddim yn moyn toddi'r gymysgedd, dim ond twymo fe, i fod yn mynd i dod mas o'n bowlen ni. Okay. Cam nesaf, trwch y drosto, a'r Panna Cotta jyst wedi setio. Chi moyn y wobl fach na, mae hwnna'n dangos bod e'n iawn i fita. Mae mefus yn dechrau trwyddo yn tymor Prydeinig. So, jyst wedi haneri, tops bant. A gawn ni haneri rhain. Gewch chi rhoi cyfan, rhoi tenau. Mae popeth wedi mynd i gymryd blas bach gwahanol mlaen wrth i'n bod ni'n mynd i wneud ein compot ni fan hyn. Mintys ffres o'r ardd. 2 deilen yn digon, am faint i fi wneud fan hyn. Roliwch e lan. Okay, yn y bysedd, chi'n cael pecyn fach fel la. A fi'n cyllach siarp, cymryd eich amser, jyst llysiwch e yn denau. Dail mewn gyda'n mefus. Twtch ragor o siwgr. Gadewch chi hwnna i orffwys yn cwbl o funudau, tan i fod y siwgr yn denu hylif mas o'r mefus a bod e'n creu saws bach naturiol. Mewn o'r rhain i'r bowlen. I fi hefyd yn credu, mae'n bwysig iawn, tra bod chi'n bita mefus, i bita nhw'r tymeredd ar y wargyrch. Pidwch a dod yn o'r ffridge, maen nhw'n blasu lot yn well os maen nhw'n dod mas off y shelf na dim byd arall. Bisgedi bar y byr fan hyn nawr, jyst i orffen y cwbl lot, jyst mynd i gwasgu'n o'r bysedd, a rhoi bach o crunch i'r pwdyn. Jyst mynd i torri lan. A dyna chi, Panna Cotta vanilla gyda mefus a mintys.